putting others down. Raica mai na yaloka ni mataqu, e sega ni dodonu mo demeraka e dua na tamata. Sega ni dodonu mo vakadewataka cala na kena itukutuku. Kalou e cata na lawaki. Talking against others. Ni vakarogoci au, na message sa rogo tiko oqo, sa via vakarautaki iko na Kalou mo tamata gata, tamata vakayaco ka ena iotioti ni gauna. Talking against others. Critical of others. Kakua sara ga na soqosoqo ni kakase. Rogoca, au sa vakaroti iko ena yaca i Jisu. Seu rogoci iko, seu raici iko se sega, na vanua o lai curu kina mo via sikaramu, na Kalou ena vosa vei iko, nanuma tiko na ivunau ni nomu italatala. Tendency to gossip, slander, using verbal abuse, unkind or harsh words, untrue words, promises not kept. Ni lako na la appeal o laveliga, io. O sa kune ga ena gauna ni laveliga, o qai kune tale na gauna ni gunu ti ni dolodolavi. You need the blood this morning.